Tobat yang abang maksud kayak begitu. Yang hampir bikin gondrong lewe. Kakak Nona, beta permisi sedikit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama lah, mbok pikir mbokmu apa piye? Bawa. Oke, boleh. Namanya Gondrong. Kasian juga tuh bocah. Jadi gulung sama warga. Bagusnya nggak sampai lewat tuh bocah. Cuman aku khawatir tuh kalau dia balik lagi ke profesi lamanya. Mudah-mudahan enggak ya. Amin. Semoga ya, Mas. Kamu tuh jangan pernah putus buat doain aku. Ya, siapa lagi kalau bukan istri tercinta yang buat aku kuat untuk ngadepin apa yang terjadi di depan. Enggak, Mas. Insya Allah. Yanti selalu mendoakan yang terbaik untuk Mas Apoy. Aduh, haus ya. Haus. Itu gorengan ada. Hah? Kasih Baru apaan? bilang umur panjang. Kontan nih, nggak pakai ngutang. Iya, Mama e. Ngutang, Mak. Kalau ngutang gulanya dikurangin. Aduh, sulit sekali deh. Ini ongkosnya. Terima kasih. Makasih ya. Sama-sama. Bu Ani, pindah ke sini? Iya dong. Kato, kampret, bantuin dong Bu Ani no. Kesian. Iya, Mama e. Ini mau bantu. No, tolongin Pak Bu Ani, Pak. Ayo, ayo. Kesian. Iya. Sini, saya bantuin Bu Ani. Makasih ya. Iya. Berat sih. Ntar saya buka dulu deh. Berat, cepat. Langsung bawa masuk aja. Makasih ya. Iya, Bu Ani. Berat ya, Pak? Udah pindah aja Bu Ani. Iya, Bang. Mantap. Alhamdulillah punya tetangga baru. Kayaknya sih Bu Ani mah nggak genit nih, nggak kayak dia no. Aman, terap, Leng. Alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah. Pak Suryo, aman ya? Aman, Mas. Aman Bu Ani, benar. Aduh. Aman ya? Iya, Bang. Makasih banyak ya Bang Apoy. Sama. Tetanggaan deh sama Bang Apoy. Makasih ya, Bang Iya. Apoy, Bang Apoy. Pak Duryo, makasih. Pamit dulu ya, semua ya. Iya, Bang. Pamit dulu ya. Oke, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Didi tetangga baru. Iya, aman. Tok, Leng. Iya, Bang. Iya, Bang. Lupa. Pak Didi, Pak Didi. Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Mbak Ani, nyun pamit ya. Iya, Pak. Makasih banyak ya, Pak. Bu Ani, saya permisi dulu. Oh, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, makasih ya. Tobat yang abang maksud kayak begitu. Yang hampir bikin gondrong lewe. Maksud lo apa, Mat? Gua nggak ngomong sama lu, diem lu. Jawab, Bang. Woi, ada apa ini? Pagi-pagi sudah mau ajak bakal kan? Man, Tung, udah. Lu berdua tobat. Lu lewat. Bu Ani. Assalamualaikum Bu Ani. Waalaikumsalam. Bu Ani hari ini ke pasar? Kayaknya nggak dulu deh, soalnya mau beres-beres. Oh ya udah Bu Ani, kalau gitu saya duluan ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati ya. Ya. Tok, Is, Ismet. Lagi apa di sini? Ngapain kamu kesini? Ya, gue baru dateng. Ngapain kamu lewat sini? Emang nggak boleh? Waalaikumsalam. Bang. Maafin gue, Bang. Gue minta maaf, Bang. Kayaknya gue nggak sanggup, Bang. Ngomong dulu. Sabar, sabar. Gue nggak bakalan sanggup, Bang. Kayaknya gue nggak jadi ketobat, Bang. Baru satu orang yang gue datangin, yang gue colong motornya, Bang. Gue kan ngambilnya lebih dari 50, Bang. Kalau kayak begini, bini gue bakal jadi janda, Bang. Anak gue bakal jadi yatim. Ini nyawa urusannya, Bang. Iya, gue paham, gue paham. Blong. Tobat itu ilmunya kudu komplit. Emang iya. Ada hal yang belum gue sampein sama lu. Cuman yang gue gak ngerti, lu orangnya kagak sabaran ya. Makanya jadi begini. Gue harus gimana lagi, Bang? Iya. Sebelum lu minta maaf sama orang-orang, ada satu yang lu kudu minta maaf sama dia. Lu mau tahu siapa? Siapa, Bang? Emak lu. Emak lu yang udah ngelahirin lu.